Manipur ki HOUJIK LEIRIBA PHIBAM ASIDA SANGAI Festival PANGTHOKNABA SEM-SARAKLIBA si LEIPAK ASIGI MIYAMNA CHAHI ANIMAKHAI HENNA HAININGAI LEITANA AWABAGI TANGKAK AMADA LEIRIBA asi NACHUNGDANA Manipuri Singgi Maiyokta Chattharakpa PR Government ki Thabakni Haina National Identity Protection Council Nipco na Phongdorakli Nipco gi maikiri ki Thadarokpa Cherol amada haukiba 2008 tagi Manipur lenga ki Tourism Department na sinduna Manipur Tourism Festival haina mingthonduna pangthokpa horakiba festival asi yamna chauna pangthokpa festival ama oiramde olakpa chahi 2009 dasu festival asi pangthoklaba matung 2010 dagi Manipur lengak na malemda amata ngairaba Manipur gi kaibul lamzauda khak phangba state animals su oiriba sangai gi maming lauraga Manipur Sangai Festival asi yamna chauna pangthokpa horaki haukiba chahi 2020 amadi 21 da COVID-19 namaram oraga Festival asi pangthokide loina 2022 da Taramathoirak suba oina festival asi pangthokraba matung May ahum Lisangani kunhumdoi dagi lakhiba irang namaram oiraga pangthoktana lakhibani November kunmathoi dagi November kuntra fawba pangthoktuna lakhiba festival asi haukiba chai mari manga asida makhal mathel suba leibak asibu masak takpa yaba festival ama oirakre Festival asina lamdam asigi fazaba masak kaya malemgi miyamda utpangambada natana lamdam asigi sanmilon dasu chauna kanaba festival amani adubu hariba fazaba amadi lamdam sigi kanaraba festival asi pangthokpadagidi HOUJIK lamdam asigi mangda taraga irang mangda tariba irang asi hana loishinbana leiriba lengak asigi achumba khongtang oigini HOUJIK leiriba chai animakhai henjilaklaba irang asigi warashin ama leitabana furup suna saruk yaba ngamloidaba festival ama oigani loinina conflict leiriba lamdam asida karamna tourism festival asi pangthokadoribano amadi karamna foreign tourist singi pungning singsinba ngamgadoribano amadi foreign Tourist sing laklabasu HOUJIK oiriba PHIBAM asi soidana mamitagani haibasi PR lengak asina ningthina khanthaba chumgani amadi festival asi pangthokpa yaningde boycott tawgani haina lauthokiba loinena lamdam asigi CSO singi apunba body oiriba kokomi nasu IDP singi boycott sogatbagi firef lokibadu Nipco nasu sogatli haina cherolasina makatari